November 17 in the year of 1951 is a historic day for Karbi Anglong, for it was on this day 71 years ago that Karbi Anglong and all the different tribes living in Karbi Anglong gathered together in order to commemorate the historic significance of that day. The Karbi Anglong Autonomous Council is making preparations to celebrate the day as Karbi Anglong Day. Come, let's us work together to bring greater transformations and glory to Karbi Anglong. Kardom, thank you, namaste. Daku pli ariri pena hoi cheng pon 17th November is a red letter day for Karbi people and all citizens of Karbi Anglong. Karbi Anglong, as an autonomous district, was born on this day. 71 years since that day, history is still alive. Elders who toiled to clean the council mound narrate their stories. Ni lip ni hang awne sige thul tang pet bro bang pha roda so selo yila long popo neng che parong ma se ke thul pet ke di phu rong ke kim ho tang ke ne tum tang tet bu krai se ha di phu en ko re yu ke pan la a pe la pilang pe yu council ang long ke pan la pen ke hala hat pita ang long pan council de su phi la pen nil sem ga ham kim lo kor se member nang dun lo la pen kor se member lo ni tum si ga trok si an si chu an dun long lo check leng par sat dak po par ko si pan thai si par ko si pan thai si bu pon lok po la ma rak pon bom kim lo ma yang so si bang phelang parot lo kam klemi to mang dak si nang bi pet lo tong thak thak ko pula railway station adong anglong so sap di siu phisa dak ma lo council phisa dak ma lo loka bahem ta dak ma lo yer khana ta an ke dak si pas chebol chom ke hok ring dok sar pi sar pu non pen an ke ili non tor jo ta so Karbi anta Haro crescer quebra, ho quebra isi, asen kanang chelosi. Hai punia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. labang so ha mi kim ke rong khang pe na Karbi ri cho si ke panam cheng lo papan lo la se ni tum ke e rong pen ani sisi pamase ani sisi panun cholo. The administrative unification of the Karbi people on 17th November 1951 was a historical landmark. Looking back 71 years since, Karbi Anglong has come a long way. Karbi Anglong today is the picture of growth and all-round accomplishment. Haro crescer quebra, ho quebra isi, asen kanang chelosi. Hai punia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Haro crescer quebra, ho quebra isi, asen kanang chelosi. Hai kunia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Sangkur birta lengjam Karbi ke jogalam, Tangkur
Purbirta lengjam karbi ke jogalam sing marong cijua charnam jeng toy jeng ni rawang di purong sopian jeng toy jeng ni rawang di purong sopian karbi cingrum cing asengkan purki mo seng tenenelang purki mo seng tenenelang Paro crescer quebra o quebra isi asengkanang jealousy Hai kunia cikloang arni kretroksian cilong lolong rie metang cilong lolong rie metang cilong lolong rie metang Mumang kang ting siring jenek lam kisai plin Mumang kang ting siring jenek lam kisai plin Samson korsing la pensar sing Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Adap sampri bang ering Turet karbia sining Turet karbia sining Paro crescer quebra o quebra isi asengkanang jealousy Pai kunia cikloang arni kretroksian celong lolong rie metang celong lolong rie metang celong lolong rie metang Bang nono radoan kacing rum awaikan kai taloni lisem kacing sam Bang nono radoan kacing rum awaikan ka teloni lisem kacing sam Keng kamang di dam nang cing turape dapan Keng kamang di dam nang cing turape dapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji cenam Hampang peklar vegji cenam Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning, that is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. Keng kamang di dam nang cing turape dapan Keng kamang di dam nang cing turape dapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji cenam Hampang peklar vegji cenam Iconic retroxy ninkan paro crescer kera ninkan poker arnike Iltima porque molo Kalaso arnia fan RDPC Karbi Anglong Autonomous Council hinpe Karbi Anglong de mate Karbi Anglong arani upamansi puthot laso porkimo kapangjang jia fan jisik pon bomlo laso arni ke ninkan toxikerai si aprang Karbi lapen khai krehini ka chingrum arani lo lasi wang ikpet non Karbi Anglong amumang Aphan keng kam isiwet pen kabaprang atwar le humri lonang kardom kurang tu. Tor non so karbedo an kai kerenga lo tisilo nang. Tor non so karbedo an kai kerenga lo tisilo
ร้องคังจินทองดูนี่ลิบลุ่มบาจงการบีเคยกังกีอาปูกาเทรกลองการโกรนอนทรนอน